madoda nditshilo ke ndathi ngoku sidibene kakuhle ihleli nobhatya ikhosheki abantu abaninzi bazawumazi ngendlela ke ezahlukeneyo kodwa ke apha ngumkhulu kuba kaloku ufako ukuthi igazi liyajiya kunabase bafuna ndithena namhlanje nafowuna kangaka uba kuba ndithetha nomkhulu kunjani namhlanje DJ Ponyo kunjani tata? Ndiyaphila thera ndiyothuka into yobana ndikhe ndizawuthetha nawe iilayini zam apha zisoloko zidanyaza andiyazi yona nto eyenzekayo namhlanje tata. Hayi kaloku usebukhosini apha. Usemkhosi siwuphethe lo mhlaba ngowethu lo mhlaba ngoku bayeva hayi ngeke idibene ngoku ngofaka ubodwa kanti mkhulu make sihlale siyilawule sikunikeze ixesha ukuzibulisele phofu abaphulaphuli besajonisi youth radio. Ndithi mandibulise kubo bonke abaphulaphuli besajonisi youth radio. Lona obulisayo ngufezile ngwabanyawoza isibongo. Ngokuzalwa ke ndiphaya eFlagstaff kweyalali yakwabhala. Nginguproducer kaMaskandi odume ngegama likaMafela. Andingoproducer kaMaskandi kuphela ke zonke igenre ndiyaziproducer qha ndivelele apha kuMaskandi. Ngokuhlala ndilapha ePortcheston kwelicala lase KZN. Mhlawumbi ukhuluwe make sisale semva xa sithetha ngawe Gabalala abantu abaninzi bazofuna ukwazi ndiyazi ubana siqala ukuthetha nawe but sasithetha ngenye into okuhlasa siqala ukuthetha ukuhlalele semva uBramafez ngubani kanye phambi kokuba sizofika kule album Story Cooks namhlanje. uMafez kahle ngufezile. Ngufezile ngwabanyawoza. Ube nguMafez xa ingena la emculweni eba ngujiniyela. Bamtha ke abaculi bathi nguMafez. So ndithe xa ndiqhubeka ke ngoku ndenza lento yomculo kwaxa kuba ndinolwazi okucaba luninzi endingalidlulisela ebantwini akandiphelelanga la ekubeni ngujiniyela kuphela. Yahamba into yathi ezofika ekuthenini mandingene emculweni ndiveze into endingakwazi ukuyenza ndingathi xa ndithi ndifake i-artist e-studio indibone ngathi siyalingana kahle ngokwengqondo ngalendlela kuba ngifuna ukuyikhombisa uba nami ndinayo into endiyaziyo andiyonjiniyela kuphela. So xa ingabe inami e-studio mayicinga uba ine-artist icinga uba inonjiniyela icinga uba inoproducer ozokwazi ukuyincedisa e-studio eqonda. So ndangena ke ngokwemculweni ndingeke ndingene ndingumafez ningene ndingubhekwenzelwa igama ebendivele ndinalo elo endalithiwe ekhaya qha bendingalisebenzisi ngawo amagama okukhula tata. Insanjonga igama elibhekwenzelwa igama ke tata igama lobuvila eli uyaliva kabuhlungu ukuthi bendilivila ndikhula futhi uba livila nkosi yami selilo nangoku qha kulona umsebenzi andikwazi kulona ndazi bakwenzekani iyona nto endathi ndiyayithanda ndasho ndayenza ndaziva futhi uba andiyonqini ndingayenza noma kuthiwa ndiyavuka nje ekuseni ingabumbi ndade ndayeka amatorho ufuna ukwenza lona umsebenzi and lona umsebenzi endiwenzayo akho muntu ondithumayo ungandithuma ungangandithumi ndisoloko ndizowenza iqona. So ngoku lento iye yahlala yandinika lento uba noma ndisebenzise igama lithi bhekwenzelwa kuba nalapha endlini ndisathi xa ndenza lo msebenzi ndithi ngeke ngikwazi ukwenza enye into ethile mntama ubundenzela lapho yebo biqala lapho ke ngokuba ndisebenzise igama uba nyani njengoba ndihleli la emakhosheni ndisoloko ndinake into eyi-1 so mandike ndifumane omunye umuntu ozondenzela into ethile nento ethile nento ethile leyo nto ithethiwayo ubhekwenzelwa uyafithi uba mandingene ngawo lapha emculweni. Alright, phulaphula sajonke youth radio siyayazi ubana sikhona lapha ku-TikTok i-interview i-live kwelacala ungasikhangela LV uyofika ulikhobe nje phaya ndikhona mhlawumbe make singene tata siyayazi into yobana ngumntu ogude kakhulu kwimcimbi uphethe abantu abaninto sinomzamo ojoy baninto aphelele abantu abaphansi kwakho kodwa ke uyawathatha i-decision into yokokubana mawukhuphe eyakho i-album into engaqhelekanga ingakumbi konjiniyela ufike njani yonke lento kuwe? Tata bekunzima kona uba ndiyenze kodwa ngoba kaloku siba abantu bathixo uthixo uye ahlele into zakhe ngenye indlela ngempilo yomuntu uyazi uba uhlele kanjani. Bendidla ngokuthi ndithi xa ngabe ndisebenza tata ndisebenze ningabi nalo ixesha lokuphumla ningabi nalo ixesha lokwenza enye into ndenze nje into eyi-1 ukuphela. Ikhona ke into eyathi yenzeka kulo December udlulileyo ndiye ndarekhoda i-artist
eziningi ngexesha elinye caba kukhunyaka bebebavaleka kuwo ngoba uqala uNonya upheleka yibona so bathe xa bevaleka bathi xa babuya ngoDisemba bonke so most ama-album emafezi aphume ngoDisemba and bengikhupha i-album iveki noveki ngoDisemba so ngicinga nje i-albums beninzi ezinye zidabulishile zaphuma zambini evekini eyi-1 ngiyayikhumbula loo nto uba ivini kaMthwalo kaNondini kwi-album wayengayilindelanga uba izophuma wayibona sayivela uJoyce wayengayilindelanga i-album yakhe bezophuma ngokokubona ibhizi ebekuyiyo emafeze yibona so ndiye ndafumana ithuba xa uqala uJanuary awusekho artist ingenayo ngoku ama-artist sephumile ama-artist afuna ama-CD cover afuna ama-poster so ndenza ezo zinto so ndiyakwazi ukufumana ithuba ke poster ithatha ixesha elide kakhulu so ndiyakwazi uba ndifumane ithuba ngolihlale nentsimbi akho artist ifikayo ndidlala intsimbi khona ipractice kho ibe khona into ethi no man kwenele upractice ngoku mayibe khona into endiyenzayo nje ethe phecelezi kwathi ke lathi ke kwabe kukhona ingoma yokuqala leyo uqale wayidlala tata lethi inhlupheko uyayibona lo ngoma eyangoma ingoma eyasifikela kodwa ifikela phezu kwe-instrument ethile ebendiyakhele i-artist yabona so lo instrument kwaye kwacaca uba i-artist iyehluleka ukungena kuyo sekuya kule nto ke ngoba umafezi izinto uyazazi ngokubekwa kwazo ndathi mna no man le instrument noba ilahlwe ngingayisebenzisa mna ndizophinde ndizamele uba le artist ifumane enye instrument ezokwazi uba iyilingane kuba le ayilingananga ngangena kule artist ke ifike le instrument yafitha kuwe yafitha xa sibeka ngesongo one of the songs endiqonda into yobana le i-recognizwe ngale ngoma ethi inhlupheko injalo ke tata kuba kaloku nale ngoma le mna khange ndithi ndicela ukwenza i-album ndinethuba elininzi ikhuphele ngoma iyi-1 isingle ndizidlulela njengomuntu okayikhupha isingle qha athi ama-artist nabalandeli bomculo bacela ndibakhuphele i-album nabanye abasasazi pho bashilo bathi bayacela uba ndibakhuphele i-album kuba bayazi beva isandla sami simandi nelizwi lami lingangena emculweni so andikhupha nge-album nje kuba kukho into endidudulayo ndiyoyika ke nkosi yami kuba ezinye artist zithanda ukuyoqwaya le nto uba ndingenile madoda hayi ngeke ndicela abantu bakhululeke umsebenzi wami ndisazowenza ngendlela ebendivele ndiwenza ngayo futhi ndikade ndenze nangaphezulu kuba yintoni na ndifuna mna umculo especially umculo wase-Eastern Cape nkosi yami uphansi kakhulu ndifuna siwukhuphuleni sisonke umuntu angoyiki ukuze amafest kuba ethi okanye wayengeke engineer laphaya iyacula nayo ingaske ingabenzeli indlela mna umuntu angayicingi lonto amagama nje umuntu angakalinga wacinge avele azi ba ndiya kwinjiniyela engandincedisa ngizokuthiwa ingoma yokula ya noma into yobana urekhodiwe iproduce kwazi ukucula I think i-blessing leyo mna tata yes inqabile loo nto xa serinyaniso licula umuntu oyaziyo ingoma athi jonga mkhulu yabona kwenziwa kanje nakanje ozokukhowusha ngendlela efanelekileyo uyayibona futhi xa ngabe unjiniyela engakwazi ukucula okanye engakwazi ukudlala ne-instrument that means wena usegroundini ucoachwa ngumuntu ongazange wayidlala ibhola yabona so inzima ke loo nto mna ndizobe ndilazi lonke usizi lokuthi ingoma xa ixaye kanje uyenza kanjani xa ithe uyenza kanjani ndiyayazi nengoma uba umuntu uyabhidwa ikey yengoma mna ndiyakwazi ukuyitshintsha ndiyinjiniyela ndihleli phaya emaqhosheni nje ndiyazi bafanele ndiyitshintshe ikey yomuntu iyamkhama le key ndimnike ii-options ezininzi zoba makakwazi uba angene kule instrument acule ngendlela e-right ezovumela abantu asozicule thina tata wow all right tata kasijonga kolu luhlu lwengoma esele unazo ingabe ingoma kule album eziphakathi zingaphi tata ingoma phaya zili-12 ingoma eziphakathi ndibethe nje ngathi ukuthi ukuveza laa nto futhi uba kaloku ndiyinjiniyela andonqini qha nento uba ke ngoku angomsebenzi wami ngende ndibethe ingoma xa bazothi sifike ko-15 bendenza nje loo nto ndibona uba ndinamandla ayo mhlawumbe kasijonga kwezi ngoma yeyiphi eyona ngoma oqondayo into yobana uphuma nayo uzo ngoba mna sasihlanganise intlupheko ewe andazi noma intlupheko nkosi yami le nto uba besendigijime nayo kakhulu na kodwa nje nam andifuna ukuxoka nabaphulaphuli bazova nkosi yami ngoba kule album kunzima nokukhetha zimandi zonke ingoma ephaya and
lento le iyethusa ngoba akuqhelekanga abantu bayayazi lonto uba i-album iba nengoma eyi-1 emandi okanye ezimbini ezinye zilandele nje zibe zingoma nje ungazimamela mna noma ngathi ivule iphi ingoma ndithi mamela i-album yamthathe noma iphi ingoma uyimamele uzofika imandi lo ngoma noma ungangena kwenye imandi lo ngoma so kunzima kumba ndikhethe uba yeyiphi eyona ngoma ndiphuma nayo noma nje ndinayo ingoma endibonayo uba hayi le ngoma ndiyithandile noma ndiyithandiswa zizathu zayo kukho le ngoma ethi andimazi utata imandi la ngoma tata futhi ndiyayithanda ndithande nomyalezo wayo umyalezo ungqwamananga nam kodwa la ngoma iyathetha la ngoma tata and ke nesipiti sayo iwesinqe sasemafezi ndisithandayo sinamandla sigijimayo. Alright, ngeke ngajonga enye ingoma ngeke ndayimamela apha endiqondayo uba inomyalezo nam endiqondayo uba ngumyalezo uhambe uyochimisa abantu abaninzi mhlawumbi ndingake ndive kuwe into yobana isukele phi xa ubhala le ngoma ethi mna umama wandimitha ngokudlwengulwa yiyo kanye awucacise tata le ngoma because ithe xa ndiyimamela ngaqonda uba kukho abantu tata abangamaxhoba abakhoyo namhlanje kuba wayereshiwe umamakhe ndathi ndafumana kwisitoro sakutrenda online esithi utata othile sindiyabulela ngoba umama angazange asikhuphe isisu mna namhlanje sometimes weniqala ukubulela umamakho ngokugqina angabulahli ngoba uyile nto yiyo namhlanje okay ke tata eyam ithanda uba simple ayingenanga storini samntu andicinganga story zeba mandiqale le ngoma kahle ingoma ivele nje simple ndithe ndifuna ukwakha ingoma ene message ndiyakwazi ukudlala isigingqi ndiyakwazi ukucula right so now I can't just sing mandike ndiphume nento mani ezokwazi ukuthi umxa imamele athi lusizi lwami lo uyayibona ubona nje ikhona ingoma futhi lapho ethetha ngezokuphepha emgwaqweni lo ngoma nayo ikwezi ngoma ndithe xa ndaziqamba ngegama qala lithi ndifuna ukwenza ingoma ethi kuba ndiyakwazi ukuyenza ndizoyenza uyabona ndinika nomnye umuntu oculayo uba sucula le ngoma ifikile kuphela enye yazi uba ndifuna ucula into ethile mandicule ndiyi-artist ndizokwazi ukucula ngayo and imessage yiyona nto ebalulekileyo ezweni xa kuthiwa sithetha ngendaba yokuthi siyacula xa sicula masidlulise imessage ayibalekanga uba siculele uba nje kube mandi kuphela sigwexane kuyele engomeni ibalulekile nale nto uba into oyiculayo mayithethe ebantwini abantu mayibashiye bokhile umuntu mathi mayiphinde ingoma ayiphinde sazi uba le ngoma le inale nto mani le nto eyenzeka kusibanibani uyayibona okuyivala tata sasiyekugqibeleni ubukhe wacula wa-end up wavela i-album yakho wa-end up usoyibeka kumgangatho phezulu ikhona enye into ubukwacula uMasikhandi before ngoba in history njengajonga into bani ingaduwela bukwakhona apha kwi-hip hop tata ndiyabulela ubuyiveze leyo ndawo ngoba ziyadakeka izinto yotshona le uza nomlilo pha before 2018 alright bendivele ndingumuntu ongunjiniyela we-hip hop ndibhizi kakhulu ne-hip hop ne-story so nami ndangena kweminyaka ndaba ngumuntu oraphayo ndathi ndirapha ndabe ndingumuntu oyi-vocalist obetha ama-chorus for i-artist estudio yes bade bafika nje oqala legusha benoJoyce bazofaka uMaskandi bafika ndivele mina ndisendimeni ndisendimeni and lena yokucula uMaskandi ayiyonto intsha futhi kum kuba kulo 2018 uJoyce apho wayikhuphe khona i-album nami ndaba nesingili lapho ndandinesingili lapho ethi Igomani 2019 bendinesingili ethi Inja Yami yes tata so uyayibona iyaqhubeleka and nangoku ndisenayo ingoma endingathi hayi no ndikhona kule ngoma kodwa ye-hip hop khona i-artist ezirekhode amafezi njengangoku njengoba bengu-January to April ebezenza i-afropop ebezenza amapiano ebezenza igqom kwaito leyo ekuthiwa yi-Durban kwaito ezingomeni zazo ndibele uncedo olukhulu ndithathe nje inxaxheba enkulu kakhulu phaya ndabancedisa ze mabakwazi zikhona ne-voice zami okanye kwi-backings uyayibona so iqale lapho ke tata kanjalo
Alright. Mhlawumbe make sijonge tata siyayazi into yobana ungumuntu ogude ingakumbi nalapha ku-music video. Mhlawumbe ukhona music video esiwulindeleyo mhlawumbe kwezinye zengoma ezabe zitrenda kule album okanye mhlawumbe ithini into ukuqinisekisa into yobana nabanye bafuna umbona uBrama Fez mhlawumbe kwezi music video ezabe zivela okanye ithini plan for ukupromota le album khona kuzofumaneka khona? Hey tata kwelo cala Nkosi yami ngizocela uzixolisela. Kwicala lo music video beningawuplananga so ungenzeka kuba kaloku ndikule ndima ndibheke nethuba uba liyavela na. Into eseyenzekile njengangoku sendiqalile ngoku ndirekhoda ii-artist ezifikayo ezizoqala ukuvula unyaka. Sendinazo ii-artist endicinga uba zintathu ziyi-4 zisestudio ndisebenza nazo uba senza ama-album azo. So mna kuzoba nzima ufumana ithuba kum. Siye kwelicala lemidlalo ukuba ndingafumaneka na kwi-promotions kunzima kakhulu nalapho tata uba ndifumaneke mna ndiyopromota. Owam umsebenzi ndiwusebenza kakhulu ngama-weekend. So xa kuthiwa ndiyopromota ndingabe ndipromota xa kuthiwa bekunomdlalo vele oze kum okanye mna xa ndenze ishow ngingakwazi uba okanye ndivele ngengoma eyi-1 ndingathembisa kuloo ndawo uba ndingavela okanye ngengoma eyi-1 kodwa andiqondi uba ndingade ndibe kwi-line up ye-artist ezizobe zidlala lapho. Ndinganandisa nje ngelo xesha as ndingumntu ophinde abe ngu-MC kuma-shows enziwa ndim. Tata, andifuna uba siyivalele ngaphandle lena phambi kokuba sinikeze i-contact zakho abantu abafuna ukusebenza ama-Fez abafuna umculo wakho. Makaphinde nokhona umcimbi endiye ndawuthanda tata yeke into yobana nam ndiye inxalenye yawo ke nabe niyawusungula apho ekhaya ukuzama ke phofu ukubopha isindo nokuncedisana nabantu nezinye i-artists zabe ziyasweleka okanye zaswelekelwa. Awuchazele ngalo mbutho eniwuqalileyo tata intsusa yawo mhlawumbi uba bakhona nabanye abantu bafuna uba inxalenye yawo bangenza njani xa kuxabise nje kabantu ingakundi ngalo mbutho tata endibona into yobana noko ingathimisa entweni kakhulu. Ndiyebulela tata ndivuye futhi uba besithe kaloku sisebukhosini ngoku kusesofabo bodwa uzondincedisa kwezinye iindawo. Tata ndavula igroup ekuthiwa iMafez Records. Ndifuna uba zonke ii-artist ezirekhode eMafez nezingarekhode eMafez ezase-Eastern Cape specially mazidibane endaweni enye zikwazi ukubonisana ngezinto ne. So kuye kwathi ekuhambeni kweminyaka okanye kwethutyana ndabona uba no ayisebenzi le nto kuba abantu abafani so siye singacingi ngendlela efanayo qona. So ngathi bendicela uba kuba kuzoba nezinto ezifana nemibutho nendlela yokuxhasana masivulele enye igroup nabantu abangathi babe namandla ngalo lonke ixesha xa kuthiwa kukho ingxaki evelayo for each and every artist ekhona kule group sibuyele kuyo sidibaneni savula loo group kuthiwa ke ngoku ndimasibambisane. Ewe loo group ke idibanisa ama-artist amaninzi arekhode eMafez bakhona nabasasazi base-Eastern Cape and kuvumelekile wonke umuntu noma awurekhode eMafez. Lena yinto enceda i-artist xa kuthiwa iselekelwe okanye iselekile. Tata phambi kokuba abantu abafuna ukuba for more information bakubambe ecaleni ingakumbi kulo mcimbi uba kwenziwa njani phakathi ngemithetho yakhona. Xa kutshela i-numbers tata noba ufumaneka njani ingakumbi kubantu abafuna ukudownloada kubantu abafuna any information abafuna ukurekhoda. Yes tata. Ndizoqala nje ngokuthi apho kwezinto zokuxhumana ndikhona ndiyafumaneka kuFacebook ndinguProma Fez. Ewe ndifumaneka ku-TikTok as uMafez Records. Yes ndiphinde ndifumaneke ku-YouTube as uMafez Records. Yes bese ndiyafumaneka ke enambeni yami uphinde ukwazi ukuyifonela ithi 071 71 911 63 071 71 911 63. Tata masibulela kakhulu ngexesha lakho siyawuthanda umsebenzi wakho mhle kakhulu abantu besincokola lapha emacaleni sithi ingathi noko
kabona le architect yasiva thana xa zibomboloza phaya zisho ingathi uBrahma Fence ngokuthi utshintshile ngokuthile kwemithe ewe umthi osebenzisayo xa usemafence ingathi zidalela phezulu into zakho zikhawuleza zivele ubuke wangena emafence ukhawuleza uvele because basilo balula tata nakumaziyazana akhoyo kolo cala lakho nakwinsizwa kunensizwa bakamfu ooJoyce oaphelele omthamo uyabona kanti into yobana kule line up engathi noko inabantu asele bephezulu kakhulu abaphuma emaphezulu nabanye abangenayo bangena kuba kukho amagama athile aphezulu injalo tata kuba uchola uba obengumlandeli kaMthwalo xa eva uMthwalo urekhode emaphezulu apho nayo angafikelela khona uyakwazi uba athi no ndiyaya kwesa studio iWest kukho ne-role model yam emculweni ngingakwazi ukufumana uncedo and iphinde ibe khona nalantu uba norman imafezi iya-affordeka kwizistudio ezikhona i-affordeka ngendlela ezimbini iquality yayo i-right for i-radio submissions iyakwazi uba idlale emsakazweni iphinde ibe right nakwi-intanethi akukho lapho kuthiwa khona izofika ingoma ingasakhali ngendlela e-right yayibona so kulula kuba i-artist ingafele ize nje emafezi izokwenza lo msebenzi kuba ndisebenza ne-artist esezivelele nyani. Tata masibulele kakhulu ngexesha lakho tata. Isandla sedlule ekhaya. Tata ndibulela kakhulu kwiSajonisi ndibulele nakuwe msasazi. Ilusisi lento lakhuliswa ngumama Ilusisi lento lakhuliswa ngumama Lusizo lwami lakhuliswa ngumama